Pathian thu thiang hlim ingai thlang u chanchin tha luka ziak bung ni chang riat atangin chang som le pali zovin beram pu te le van tir ko te tin chu miram ve ka chon beram veng tu te an oma zana an beram ho an venga phula an riat chila tin lalpa van tir ko pakhat an kianga alo dinga lalpa ro puina in an vel chu aron chun enga ti chuan an hlau ta e ma van tir ko chuan an hne na hlau su lang ngai ro u mitin ta tur chanchin thalo mom em ka ron thlen cheu ani voina hian in tan davida khuwa chandam tu apiang ta lal krista chu tin hi in tan chin chia na tur ani naw sen pu na tuam ran chapek na thlenga mu in mu ang atia tin thok le khata van tir ko hne na chuan van mi ho mi pui an lo om ta chiama pathian an faka chungnung bera pathian ro pui takinom ro se leichunga lom em mi hring te hne na rem thu leng ro se anti a mun khata ichiar leang chanchin trama thai zia bung ni chang khat thua tangin tin lal heroda lalaya judai rama bethlehem khuwa isua alo pianin ngai te khochak lamata mi fingte jerusalem khuwa an lo kala khoya nge juda te lal lo piang chu khochak lama arsi kan hmuwa ama chi bai buk turin kan lo kalani anti a tin lal heroda chuan chu riat ve le amang ang ta a jerusalem mi zong po an mang ang ve a ti chuan pui thiam lal te le khaziak tu te zong a ko khoma krista pian na tur chu azota chu mi nuwa chuan herodan arukin mi fing te chu akova dil chu takinar silan lai chu azot chuaka tin an ni chu bethlehem khuwa a akal tira kalta ula naw te thu chu dil chu takin zot chuak ro u ke po in ama chu chi bai karon buk ve theinan in mu ve le miron ril ang cheu ati a tin lal thu chu an hria an kalta a ngai te khochak lama arsi an mu kha naw te om na chungzo na thlen a adin ma lo zong an ma akal zela arsi chu an mu in an hlim na sa e ma tin in chunga an valuta anu mari hne na naw te chu an va mu a an bok khupa chibai an buka tin an ro bom te an honga a hne na chuan lom na rang kachak te bero te mura te an pe a tin heroda hne na kirle lo turin an manga hrila an om awangin an mani kholama kongdanga an hota a athumanga in puang thin angai thatu zong te hne na lalpan kan zatan walmin som sak thewro se amen kumin sang ni som ni christmas kan lo thengle tareng maya kumin sang ni som ni kan man dan chu hripui awangin khovelin harsatna manganna atoka ramlian an boy liana ramte deute an boy te ani maya chutiang chuanin mimal nun phung ati khai laka chung ko nun phung ati boy boka ram calcium ati danglam boka chutiang chuanin biakin te po kan ram mizoram ange po hripui lenga wang chuanin in khom theilovin kan oma Christian te hun pui Good Friday kan ti te Easter Sunday kan ti te le khom pui kan lam zik nuai thin na te le thil poi mo chi sang te a phok lam mang te a kan loin pol khom thin na te chu ti hlei theilovin tiang hianin tun kum Christmas a po biakin hong theilovin
tiang hian man te an lo tru le ta ani a chu wang chuanin heng khri lenga wang hian enge ni ngai tu na te akal ding ngut maya he Christmas lo thleng tura po hian amu ta che na harang reng hle in ka ria a kumdanga chuanin no pangten nu le pa te pon thalai te pon thom nomoi te lei thina bazara ten zi noya kumina ero chuan are hian are thia maya Christmas ril ru hi anol pui ril ru hianin alang mo em ni te po hian ka ria a chu wang chuan zanina po hianin he thu hi ani na ang tak hian mi hring na tang chuanin kan phok chuak zo om lo mange o ti te ka ngai tu na oma ama ero chu tharau thiang hlimin kan hne na ke mi hring a chia lo kal tlanga thu a soi chuan ko ran ho ten mal som na tam tak kan dong ngeyang ti hi ka be sei tlat ani ti chuan chan chin tha lukaziak bung nia khan beram pu chan chin kan ngai thla zo kha ani a Bible hian chi bai buk tu chi ni kan mu a pakhat zo ka chu mi fing te an ni a pakhat le zok chu beram pu te an ni a beram pu te le mi fing te hi an din mun ai nang lo em maya mi fing te ro chu minol pui chung lama leng an ni a minol pui na a chho ena kan en te an ni a amai ro chu beram pu te ve thung ero chu nan huai nung thok an ni a minol pui poi na kan nuai en te an ni ma ni beram po ni lo mi beram te ven loin ram nuaya asura sa nuaya beram te ran sakol lakate an himlo palangeti lavin mutmu po tu theilovin rim takin beram te an veng thina ni chutiang chonin beram pu te le mi fing te inang lo tak mai chi ni enga tinga lo lan kher kan ti chuan mi ro pui berle mi nuai nung berte lali suwa Christai na min chandam na konga hian min huwa vekani he chan chin thalo thleng hianin min thlen chil vekani ti hi ka Bible hianin min hriat tir adwani chuwang chuan zanina hian he chan chin tha mitin ta tur atia hian nangma tan nge po ni ti hi ring lel hau lovin lo hriang che ti chuan beram pu te chuan beram an veng thina zana phula chutiang an beram an ven lai chuan thok le khata lalpa van tir kawan kianga alo dinga an hlau ta em maya alo eng pup mai boxi eng ting ani van lalpa van tir ko chuanin ati hlau su ulang ngai ro mitin ta tur chan chin thalo mom em karon thlen chewani hi ati ta ani beram pu te din mun hi ka ngai tu thina beram pu te hian ram ta ne mo khotlang ta ne mo thil tha tam tak ti thei an nei mi alwang an din mun atang hian soi tur tam tak an nei mia in ka ring lawani amai ro choi ke ni chu in thang ram te kan nia prime minister te kan tia chief minister te cabinet minister te kan tia chung te chuan ram ta na project ro pui tak te lungphum te an phuma khate khan ma chop tam tak te an tar lang thina thil ro pui tak chanchin ro pui tak khovel chanchin tha kha an puang chuak thina ni amai ro chu beram pu te ro chuan ramta na emo eng ma chanchin thapuan turan nei lo soi turan nei lo hi ka ti ve thei tok ti tur po pakhat ma an nei lo nima sela lal nge ni lal pa van tir kovin chanchin thapuan tur nei lo ma sela mitin ta tur chanchin thalo mo mem karon thlen cheuni lele van pui thiam lal ber chanchin tha an chanchin tha tan aron pe hi avan ro puye pathian fakinom ro se chuwang chuan zanina hian
biram pu te hian chan chin soi tur nei lo ma sela an chan chin soi tur ta na lali shua ape hi awahan ro pui te lul lem chu thu an han hria chuan an biram te an kal sana an kal ta dot maya o enga tinge ni an ei zon na biram an kal san mai le he chan chin tha hi awahan lu om em he chan chin tha hi eng ang fakawa lu nge niang o biram ei zon na nge te po kal san khopa an han kal ta mai chu amak hi ka te the na ni chu wang chon he chan chin tha ina atum hi aro pui zia le a chan chin tha aro pui zia hi zan kan ngai tu nga em o ka ti biram juda te nan vula kong din an vul chan om thein ka ringa pakhat na chuan biram chu thasika thom no lumata na taksa min tuam lum tu min ti lum tu ta na atangka e ma ahmul te an me thina ni tina pakhat le a chuan kha biram thi sen kha sual thoi nan an mang thina ni nima sela nga tuna chuanin khang thu thung lui lim thla en tirna biram thisen te chu atak chan chin tha isua alo thlen to wang khan tlan san alo poita hau lovani chu wang jon voin nia hianin lali suwa krista hi boi pui tham awan em tra pui tham lim pui tham nun pui tham awan ni te lulem kan khovel thilwon nge lai ngoi te po tha in tlan sanin lali suwa krista naw thar lo pianga hi voin nia hian chi bai buk na dikin chi bai i buk thawang u he chan chin tha hi tan le ka talan ya biram pu te tan chau poni lova mi zong ta na nang ma tan nge po he chan chin tha hi ani ye chan chin tha lo mo me e man ye chu wang chon he chan chin tha hi i ngai poi mong u i ngai hluang u i ngai hlu thiamang u chan chin tha ma thai zia ka khan khochak mi fing te kan mu ve thunga jena kan soi ta kang khan beram pu te anglo devin khochak mi fing te chu khochak lama tangin an lo kala lal heroda ina ruai luinan oma ma se kha khochak kha fing viau ma se la an ma ni fin na le fel na le khiat na tang ringot kha chuan naw piang chi bai buk tur kha an wa mu thei ta tlat lova chu wang zon fing viau ma se la kha mi fing te khan hruai tu an mamoa hruai tu tan pathianin arsi aman sak ani ti chuan chu arsi an hruai tu chuanin na naw sen pian na mun chu an chi bayan buk theina turatana awa hruai theng ta tlat mai ni helaya hianin zirtur kan nei chu khochak mi fing te arsi in arhuayang hian kumtam tak pian thar na konga depo kalau tlan to ni mai thei piang thar depo ka inti kan inti ani mai thei kan pian thar rei to ngai to hianin he chunglam arsi na mi fing te arhuayang hian voin lal thar naw lo piang chi bai buk tur hianin mi eng zat nge krista ke bula kar huai thlen to ti te kan ngai tu ngai em o gum tam tak upa te po kan lo ni to mai thei gum tam tak rong bol tu te po kan lo ni to mai thei ko khana teng te po gum tam tak abulai lum tha te po a lo lu tu te po kan ni to mai thei thalaya te po akula taya obi te po eng lai mai poin in thana piang in kalua reng te po ani mai thei amai rojo chu tiang din muna po ding thin ma ila e tu ma lal thar naw lo piang chi bai buk tur hian krista ne na roi thlen kan nei chuan si lo chuan kan kal kong te hi kan chut ngun awan ngai don te lul em chu wang chon sarina hian nula le tlang walte nu le pa tam tak te biakin kal na chang khelo trong trai na chang khelo
in khom na chang po hello an van tam te lu le heng teng te hi naw piang chi bai buk turin arsin mi fing te hroyang hian ho ke ni po hian hroi tu ri zong veng u ava han thadon em hroi chi kan ni lo trong kam ka thiam si lo te po kan tien ne mai thei trong trai na chang ringot po hian na hroi thei trong trai na te po hi a hlu lu tu chu wang chuan zanina hian he naw piang chi bai buk tur hian thi na than thim hnuai a thu te mi tam tak kan che vela an omani voin ya hian ho tu ringot ni na ril ru pulovin hroi tu ni na ril ru puchunga thara bo te Krista ke bula lali su Krista naw piang chi bai buk turin ho i hruayang u voin ya hian kaima ni experience lo nei to te eng mo chuang ringot lova kan ni na chan vo tha tak tak te chuang ringot lo hian hemi phe na hian ti tur poimo tak mai rc ina mi fing te a hruayang hian ke ni po hian mitam tak biakin pan na chang khelo te lali su Krista chi bai buk turin i hruai veng u tisuan mi fing te chu an kal zela Jerusalem lal Heroda ropui ina an valu taroi maya lal Heroda hi lal ropui le lal tri bai tak lal nun rong tak ani a chan chin ziana te chuan kieng hian an soi nupui po so maneya anupui pakhat le fa pakhat pe chu rong takin diriam na telmia alovin angai salumani anti hial ani chuti angal ro puile thil ti theile nun rong ani a khochak mi fing te na lallo piang tu ro mani ti an hria ta khanin kha Heroda te chung kwa chi atanga chuak tu ra ngai na kha an nei tel tat awangin Heroda ina khan an lut taroi mai kha ani a ka ngai tua thina helaya hian o enga tinge ni hen kho chak mi fing te hian fin om te reng nen mi te na kan ngai san te reng nen enga tinge hruai tu arsi khan enzel mai lo o ti hi ka ngai tua thina ni arsi kha enzel ni sela chu Heroda ina khana lu pui ka ring tat lo a chan chu Isua Krista kha chi bai buk tura ti kha an ni tlat awangin Heroda kha chi bai buk tura ti an ni tlat lo chu wang chon arsi kha an en ring lo ni ina lang tlat mai ni awahan poi thui tak em chu wang chon Heroda ina an lu awang khan arsi an en ring lo awang khan thil hi a poi thui lu tuk ringot mai ni chu wang chon zana hen kan rong bol na konga te hian lali su Krista en lova lali su Krista ron lova lali su Krista hireng lova lali su Krista in ngadreng lova kalte abahan la omte lul em Isua Krista en lova kan kalani chuan Krista Isua kanin ngat lo ani ngai chuan ko khan hian mason na ani ngai lowanga ko khan hi malam palina kal thei ngai lowanga bek gear li rin kan kal mai don ani amai ro chu Krista melen tu ten sual na lalo liminma an fak jok thin ti ang khan Krista en chunga kan kal zel ani ero chuanin malam panin kan kalanga ko khan na lo nunga member te po kan pung thur mai don ani chuwang chon rong bol na konga hian lali su Krista en ring chunga kal tur kan ni na te hi zanina hian kan hria tharle te po awan drulin awan poimo te lul em mi fing te chuan kan soita kan khan khovel lalte tanga lo chuak tu ranga ina kha an nei tat malal Herodan in ngat tat mai kha apoi hle ani Heroda anin ngat tat awang khanin poi soimia lo judai ram le che vela khan now sen kum ni nuai lam zong kha rot lumin an omani awahan rap thak tak em
chu wang chuan chung lampanga in ngat lova khovel lalte in nga na hi awahan beidon thak em awahan rap thak tak em lalte pathina bunga chang thuma khan namana phar kan ria ama chu sipai ho tu lal takani Israel ramatanga anron suai ho mei ches no pang sal te khan apuna mana phar khan han muwa a khongai e maya api ne na chon ka pu hi Israel rama zol nei Elisa ne na wakal sela alo ti dam thein ka wan ring em atiani chu Surya lal chuan alo ria le kha asiam saka mei cheno pangte khana dam na turata na zol nei Elisa kha ati mol lai khan maro chu na mana le Surya lal khan zol nei Elisa pantalo chuan Israel lal bok kha an va panta a Israel lalina chu le kha chu lo mu chuan an han chiara mi te ti thia ti dam le them ni ka ni le rem changaron la ni hi le Surya lal hian le ati alunga ya athina rima apuana pother ko zo kan chu khovel lal de hian in nga na tla ka wa han ni lo em be sei tur hi awan om lo te lul em khovel lal te hian pathiana ya kanin nga lu tu ka wang te hian thil khovel thil ti thea te hian kanin nga thin lu tu ka wang te hian har san na tam tak kan tok thia ni voinia hian in khovel lal te hian kan sar pom ti dam theilawa mi thi pon kai tho thei bok khek lo kan pathian ro hi chuan kan sar ti dam the mi thi te po tha na tangin ha kai tho thei asin chu wang jon na hian khovel lal te in nga te hi awahan poithin te lul em helai mi fing te tang hian thil thlen dan hi awahan rap thak te lul em chuwa zon voin nia hian lele wan pui thiam lal ber ra cho hian kan ngai tu na zong te inga tang u eng kim hi ama din le ama siam lo pakhat mom si lo ama chu kan eng kim ani ngoi ni ama ai lal khowela hian thil siam an pakhat ma anom lo ani ti te hi zanina hianin I khet har le ang u ti chuan khochak lama tangin arsi na hruayang chuan an kal le ta a Heroda po chuan in thu a cha a Bethlehem kwa chuan vakal ta ula note thu chu dil chu takin wa zo chuak ro kan he nain lo kir le ang ke point chi bai ka buk theina turin atiani chu ti chuan mi fing te chu an vakal ta a arsi chuan en le a arsi ina a hruain arsi en chu zong chuan an kal zela ti chuan anu marimal chunga nausen pu na tuam chu an va muta a ti chuan an ro bom ten honga lal thar chi bai chu an va buk ta a ti chuan kong danga an manga hril tu an oma chung lama tangin kong danga lal Heroda in lama kal talo chuan kong danga an ho san ta ani helai thu ya poimo khop mai angaya khan kal le ta sela chuan lali su Krista po kha rot chimi tur zinga ti hlum tur zinga chi bai buk na rap tha tak kha lal Heroda khan lo pek lo buk kha atumani a amai ro chunglaminan manglama athia tirangin kong danga an hota ani zana hian ko rano te hian engril runga kan put kan ngai tu na ten khovel thil te lo mem chowang chuan he Christmas kan man zo tuk nak tuk ni tharlo thengle tur atang chuan cross konga lali su Krista chandam na konga Zion pan na lamlian kal konga hian kan zawai hian ikalang u kum thar he karle pek loka alo thengle mai don chung kum thar huna teng te po chuan kum hlui sang ni som ni kan kal na kongbok duam na te I sik na te rel na te soi chiat na te khatiang kong sang nga khan kan kal le ni chuan keima nian na lo piang hi ti hlumin chi bai buk na rap thak tak kha kan pe zel mai don alo ni
amai ro chu kong danga mi fing te an hoang hian zanna hian nang po kong danga Zion panna lam lian kal konga ho turin he kum thar kan maloka loin her chuak turate nak tu kan ni thar loin her chuak le tur he Christmas naw piang chi bai kan buk zo ni thar lo theng le tura hian kong danga kan kal avan poimo te lulen mi fing te po kong danga an kala mal som na tam tak an sarang hian ke ni po kum hluya kong thadau le kong dik lo kan zo nakha kal sana kong thar kong nung zo Krista kal kong zo kan zo chuan mal som na tam tak kan zong ka kan dong dong na ni chu zanna hian chi bai buk na dik tak ni na din mun mi fing te tanga kan zir chua chu alo ni ta ani chu kong danga kong thara Krista nena kan kala ama chi bai kan buk ani chuan mi mal nu na mal som na kan donga kan nu na limanga ko hrana mal som na kan donga nga khotlang in mal som na donga lo takin tharau la rong bol na kha ke ma nia lo theng zel don ni lalli su Krista chi bai buk na dikin ibu kang u lalpana thu kan soite kan satan mal min som sak theu ro se amen.